Karamay niyo kami. Kahit malayo man kami nakakarating. OFW, magsasaka, buhay ay iba't iba, saan mang lugar ng bansa natin. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Yes, magandang afternoon, mga kasangkayan, and welcome ha Taramdan Ballroom ng Bayan and More. Panhuybes nga edisyon, June 11, 2026. And kapartner niyo hi Ate Daisy nga diton ka alas 6 yana nga kulop. So, kumusta kita ngatanan? Kumusta ton aton Huybes nga adlaw? Pero feeling weekend na kamo yana, no? Para ton waray pasok buwas, ngada tubtob hiton weekend, ada bakasyon. No, long weekend para ton kadam-an nga aton mga igkasi government workers. Didi naman ha Radyo Pilipinas Borongan, regular iton aton programming buwas nga adlaw. Haloy hiton ka pista opisyal. Ikapira na ini nga anibersaryo hiton Independence Day. 127, kon diri ak nagsasayop. So, damo liwat iton magtitigaman buwas nga adlaw, pangungunahan iton aton national government. Sigurado nga iton aton Pangulo mangunguna, ano, hiton selebrasyon hiton Independence Day. Yon. Ngan kada local government unit, probably, may-ada liwat mga programa buwas nga adlaw. So, waray pasok, pero may-ada mga ire-require hiton pag-attender hiton flag raising ceremony, ngan sugad man didi hiton programa, no? Para naman an aton mga estudyante temprano nga long weekend. So, magandang afternoon. Asya gad nga puno didi ha Baybay Boulevard. And yes, congratulations gihapon Hin-o iton aton iko-congratulate, mga kasangkayan? Sige, sige. Basta, antes iton aton paglamano, ngadi la anay kita. Oo, aabrihan ta la hiton pinakahiluag nga dance floor hiton bug-os nga universe nga aton makaka-partner yana. And yes, magandang afternoon and welcome gihapon hit permanente naton nga ka-ballroom. Aton diri namintis, ano, ha pakikiusa hiton aton program, maupay nga kulop. At least, diri na hiya masyado hin kamapaso, ano? Grabe. Yung sa kaadlaw, baga hiton summer. Bisan kon adton PAGASA, nag-declare na, no, nga tapos na iton summer. Ibig sabihin, may-ada na mga pag-uran, pero nasaan ang ulan? Waray, ano, asya nga kailangan ta pa hin pamisig, permanente iton aton mga tanom para diri manlayong, ngan diri magkayayatap. No, kailangan talaga naton manubig. An labi na kon may-ada niyo mga tanom nga mga high value crops, mga produkto ha uma, mga tanom nga mga root crops, mga utanon. Yun, kailangan talaga, ano, nga hit yana in panunubigan. Ngan upod na gihapon iton kuan, upod na gihapon iton aton naman mga ornamental plants nga aton naman mga paborito. Paborito ngan minayuyo, ano? So, kailangan naman naton panmis-igan. O di ngani kailangan isirong naton, ano, direkta tikang hiton adlaw. Kay nagkakalayong talaga dara hiton sobra hiton kamapaso. Nasi ngani hi Ma'am Genevieve. Aw, Geraldine. Hi Ma'am Geraldine Opinion iton usa hiton mga district supervisors. Dinhi naman ha kuan. Usa hiton mga supervisors, ano, public school supervisors dinhi hiton Borongan City Division. Inaabat kuno iton paso didi hiton mga opisina nga waray aircon. Talaga, ano, kasi sobra. So, hi kita naman, mag-adjust talaga kita hiton aton mga work, ano? Ngan pati hiton aton mga aktibidades, didi naman ha gawas. Bisan pa ngani iton na magdudumari hiton program buwas, hiton Independence Day, dapat tempranohon, ano, kay mapaso talaga, no? Iton aton na panahon. Ngan ano daw la kon magigin mapaso pa nga hiton masunod nga mga oras. Ano ba to? Kasiring ko dalugdog. Okay, parang may-ada, no? Ano, diri, may-ada nagmomotor? Okay, okay. Pero diri man gud, ano, makusog naman, ano, iton kuan, iton dalugdog. Sige, may-ada. Hala, kulawan ko didi. May-ada. Okay, okay. Kulawan ta na la didi, mga kasangkayan, ano, from DOST PAGASA. May-ada ba mga pag-uran in the next few hours? O, nasiring habagat nakakaapekto weste nga parte hiton Northern Luzon. Hala, and the rest of the country, localized thunderstorms. Ibig sabihin, maupay talaga iton aton panahon. Tala la hin madampog, danay naman madampog, tapos kun umuran, isolated la. No? Pero kun tigda naman nga mag-uran, magtatagam naman kita, no? Kay danay naresulta hiton mga pagbabaha. Di ngani landslide. Waray low pressure area. Akay, mahamis iton aton kalangitan. Didi hiton sinirangan nga parte, ano? Didi hiton Pacific side, Eastern Pacific side. Iton aton inaatubangan nga kadagatan, no? Ngada hiton nga dapit in malinis. iton kalangitan, asya nga nasiring adton PAGASA nga magigin maupay iton panahon ngada hiton masunod nga mga oras. And yes, kumusta daw la an aton mga estudyante, ano? Kumusta daw la aton ira first week of school? Nga temprano nga nahuman yana, dara kay waray man pasok buwas nga adlaw. No, sige, para ka maka-adjust pa aton iyo pagbalik ha eskwelahan. And kaman ka blessed. Swerte aton mga eskwelahan, aton mga estudyante nga may-ada kinakarawat nga mga school supplies. Di ba an aton an San Juan Integrated School, an ira SK, naghatag hin kuan, naghatag hin mga school supplies, naiiba da man iton Oras National High School. An Oras National High School, libre da man didto iton school supplies, may-ada iginhatag. Anay, waray pa mag-a-update didi. Makita kita may-ada gindistribuir adton Oras National High School. Adton eskwelahan mismo, ha. Nanhatag hin mga school supplies ngada han ira 1,500 or 1,400 plus nga mga estudyante. Hin kagiupay, ano, tikang mismo hiton school. Nga iginhatag. Wala, yana pala hiton, ano, yana pala makakabalita nga adton school mismo adton naghatag, pinaagi hiton pondo, syempre, hiton eskwelahan. Di ba may-ada nira MOOE, maintenance and other operating expenditures or expenses, di ba? Dida nira iginkargo pondo hadton eskwelahan. Ano? So, nanhatag, na-distribuir adton Oras National High School. Bongga! No? So, an iba naman nga mga eskwelahan, adton nahatag adton ira SK. Pero ha Oras National High School, naiiba an eskwelahan adton hinatag. No? An ira grade 7, 225 nga learners. Grade 8, 253 nga learners adton kinarawat hin school supplies. Grade 9, 206. Grade 10, 192. Grade 11, 302. Ngan grade 12, 312. So, all in all, 1,491 nga learners adton kinarawat hin school supplies. Ano ini? Mga papel. Tag-usa ka pad, nga hin may-ada pa ada iba pa. Yaada hiton igbaw hiton ira mga lamisa. Kaupay naman la, ano, para ganahan iton aton naman mga estudyante ha pag-school, no, pag-atender hiton ira klase. And an aton naman liwat, di ba, han yana daman nga adlaw, nakita ak didi adton mga eskwelahan nakada adton mga kag-anak. Kay ano daw la, kasi an yana daman nga adlaw, may-ada particular nga di ngani kanina han aga, han yana nga kulop, orientation. Bahin hini nga three term nga school calendar hiton Department of Education. So, siguro mga kag-anak dida, no, maaram na kamo what to expect hiton yana nga school year. Iton mga aktibidades hiton kabataan, nga hin pagtaga-honor, no? Iginplastar ha iyo. And congratulations daman. Uy, thank you hadton mga heart nga kanina pa nagkikinalupad, no? Congratulations, congratulations. Ano kuno ate an congratulations? Adton mga nailihir nga mga opisyales da daman hadton Parents Teachers Association, di ba? Kasi yana nga adlaw adton sinisiring nga opening block, upod na dida adton meeting hiton mga kag-anak, para da daman hadton ira plano daman. Kon may-ada nira plano para hiton ira hit klase, hiton ira mga anak, in terms in project, di ngani mga aktibidad, dida gin-iristoryahan. Ngan yun, nagpili hadton mga opisyal. Pati na adton kanan federated, diretso na adto, ano, federated PTA officers. Ginpili daman yana nga adlaw. So, hira iton mag-iiristorya, ma-represent hiton ba nga mga concern daman, tikang hiton mga kag-anak, ngan upod na iton na, ano iton pwede magin kontribusyon daman, tikang hiton mga kag-anak, pagpakaupay hiton eskwelahan. Ano? So, asya iton it panuyo dida. Hala, an aton dida anay mga kapartner, hin-o iton aada? Aton iba, silensyo la hira, but they are watching. Jerly Ladiao Guerra. Hello, ate. Mangungumusta la akon Tatay Jimmy Guerra, ngan kan Nanay Marites, ngan pati hiton akon bugto Jason. An Bano Chidora, hello, ate. Mangungumusta po la ak hit ak mga kag-anak nga mga arisgado, kan Nanay Crescencia Gadi, tas kan Tatay Teodoro Gadi. Adto po iton hira ha Inatunglan, Bagong Baryo, nag-spray han ira humay. Ah, okay. Para in ada, ano, fertilizer, pesticide, para hiton mga humay. Siguro didto ini hiton mga kabanithan nga gintatanom, ano, kasi waray tubig yana, no? Tapos nasiring hiya, advance happy birthday hiton akon nanay, yana po nga maabot nga Lunes hiton iya birthday. Ika-15. So, Nanay Crescencia Gadi, advance happy birthday. Sige, kay nag-iristorya naman la kita hiton pagtaga-birthday. Aadi naton aton pahalipay haton aton mga nagse-celebrate haton ira kaadlawan yana. Malipayon nga kumpleanyo, mga nagbe-birthday yana nga June 11, 2026. Upod na hi Nanay Crescencia Gadi ni Bano Chidora. O, ni Chidora Bano. Ala, kukulawan ko daman didi iton akon mga friends. Bangin man la daman may-ada mga nagbe-birthday. Uy, Lawaan MPS. Birthday kuno yana. Miss Far Away, happy birthday. And pati kan Landa Lorenzo, happy birthday. Pati iton aton kahampang yana. Pati iton aton kapartner yana nga nagsasalin-urog hiton ira kaadlawan, malipayon nga kumpleanyo. Tikang didi ha Ballroom ng Bayan and More. No? Magin mapinasalamaton kay iyo birthday yana. Labi na kon may-ada handa. Ngan bisan pa waray handa, ha? Thankful dapat kita, no, hiton gift of life, hiton grasya hiton kinabuhi. Speaking of kinabuhi, imagine, ano, di ba, may-ada mga nagkalulumos nga mga atleta. Grabe kag-iiro. Asya nga nasiring kita, no, nga para hiton mga nagbe-birthday, diri magmahay, bisan kon waray handa o kon simple iton handa. No? Kay aada iton gift hiton kinabuhi. Maniniguro na la, ano? Kay para next time, may-ada na ihanda. O di ngani, dani may-ada daman kita ighanda, no? Pero may-ada naton mas prioridad. Okay lang din yun. Kasi mas maupay daman yana iton pagigin practical, di ba? Bisan kon kabus an am kahimtang, amon la ginhahatag, gutiay nga butang. An akon kasingkasing, puno hin pagtuman, an tinuod nga gugma, waray katapusan. Alright, happy birthday! Nakakasub-ol, no, kon nakita kita bahin hini nga mga nagkalilimos nga mga atleta, nga mga puno hin pangarap. Christine Ocoso Lakbayo, upay nga kulop ate, mapa-shoutout la ak hiton akon tatay nga maduroto. Ba, saludo kita hit mga sugad nga klase hin tatay, ano? Tagusya naton iton hira, idol naton iton hira nga mga magduroto nga tatay. Tatay Noli, aadto kuno yana ate ha Dampigan, babation ko la po hiya hin advance happy birthday. Okay, so tatay ni Christine Lakbayo, Tatay Noli, advance happy birthday, mahidlaw na kuno ha iyo. Dida ha Carolina, Mama Marlene, akon lolo, dida naman ha Barangay Burot, Borongan. Pirmi namamati iton iyo istasyon. Hi Itay Bukyo. Itay Bukyo, magandang afternoon. Thank you naman hiton permanente pagtutok ha Radyo Pilipinas, Borongan. Adi, Pabs Capacete saying maupay nga kulop. Thank you, thank you, Pabs. Oo, mahilig naman ini hiya mag-post dida social media. And yes, mga kasangkayan, ano, bisan kon aadi kita hiton aton kalipayan, may-ada liwat naton dara nga mga balita, impormasyon. Ngan usa dida, adton aton yana balita nga nakuha tikang ha Eastern Samar Police update bahin hadton nahitabo, ano, adton na ngani nga school head nga nahikit-an nga patay didto ha Barangay Alang-alang ha Quinapondan. Ano, may-ada update aton Eastern Samar Police kasumpay naman hini, ano, kay aton naman ini ginaalinsusunod kay syempre kailangan nga matagan hin hustisya adton biktima. Karuyag sidngon kailangan nga mapagbaton adton mga responsable nga nagpaluyo hini. So, aadi adton aton nakuha nga impormasyon yana nga kulop tikang kan Eastern Samar Provincial Director, Police Colonel Ernesto R. Macasil. Pamatian. An Quinapondan, Eastern Samar, paagi han ira masusi nga pag-imbestiga through han ira mga gadget, personal gadgets nga kon diin nakakita kita han ira mga convo messages nga nagkakamay-ada hira hin agreement nga magkikita hini nga usa nga lugar hini nga takna, nga mga takna. Bisan an Quinapondan, Eastern Samar, paagi han ira masusi nga pag-imbestiga through han ira mga gadget, personal gadget. And 1 minute and 30 seconds something, kasama nga UFEM. Maupay nga kulop, Ma'am Daisy, ngan sugad man liwat han aton mga tagapamati hini nga imo programa. An aton update han nahinabo ha Barangay Alang-alang, Quinapondan, usa nga teacher nga namatay han June 8, 2026, around 2:41 AM nga nai-report ha pulisya. As of kangina han mga alas 2, June 11, 2026, na-file-an na hin kaso through regular filing an aton mga akusado nga duduha. Hira Elias Mark and Elias John, hin kaso nga murder. Ini in an aton biktima in urhi nga nakita mga alas 11 han gab-i han June 6 nga may kasakay han iya motorsiklo nga usa nga kaupod nga lalaki, ngan may-ada liwat nasunod pa nga usa nga motor. Hiya la, driver la an nagmamaneho ngadto ha Barangay Alang-alang, Quinapondan, Eastern Samar. Para hini nga siyaon ta with scrupulous minds, ano, kuan, magbubuhat hin diri maupay. Halaba iton kamot hiton aton balaod. So, kon may niyo mga plano para mahitungod hini nga duha nga magkasunod nga nahinabo hin pamatay han aton mga biktima, diri mabaraka an publiko ha bug-os nga Eastern Samar kay ini nga mga nahinabo is makakasiring kami nga isolated case. Ngan madagmit ini nga na-solve, nasolbar, kay agi han kooperasyon han aton community. Waray hira mag-alang magsumat ha aton kapulisan han mga description han mga suspect, salit napadali an aton pagresponde ngan pagsolbar ha ira kay na-identify man through han kooperasyon han aton mga witness or witnesses han komunidad han Maydolong ngan han Quinapondan, Eastern Samar. Generally, iton kabutang hit Eastern Samar? Oo naman, ma'am. Mahimyang ngan generally peaceful la gihapon. Siring ko kanina, isolated ini nga kaso, kay kon mga significant na inin mga magkasunod-sunod na. Usa nga grupo la nga na-strike dinhi, na-strike dinhi ini. Kuan ko dinhi. Makakasiring kita, isolated. Ngan na-file-an na ini hin kaso, an Maydolong considered solved, an Quinapondan considered cleared. Generally. Alright, so amo ini, ano, adton aton latest nga nakuha nga impormasyon kay gin-impormaran talaga kita, no? Tikang naman kan PD Macasil kay ngatanan, ano, nag-aalinsusunod kasumpay hini kay syempre karuyag ta man matagan hin hustisya, ano, adton mga nagin biktima. So, adton ha Maydolong, considered solved na hiya kasi adton pinusil nadakop han mga otoridad pinaagi han ka-intercept, ano, dida naman ha checkpoint han San Juanico, didto na nahikuan, nahiabtan, ano, kay binayaan an sasakyan, kay nakasasakyan ini nga suspect, binayaan adton sasakyan para hiya makaeskapar, kay syempre kon an sasakyan dida la hiya gumamit, madali talaga adton pag-track ha iya, no? Madali adton pagdakop ha iya. Iya binuhat, binayaan adton iya sasakyan dida balangkayan, tapos nag-commute hiya, pero nasikop la gihapon hadton aton mga otoridad samtang napalagiw. Ngani adton iya una nga direksyon, Tipagiwan. Ano, adton iya bayad, pagsakay niya hin usa nga di pasahero nga van in tipakadto ha Guiuan, adton iya direksyon, kasi adton iya ginbaydan nga ticket, kanan para Guiuan, ano, an iya ginbayaran. Kaya la, hipakakita niya, dida naman han checkpoint, ano, hinaw-as talaga iton hiya, tapos pinasagin hin pagkadto han CR. So, waray naman iton hiya dida masakpi, pero dara hadton mga description, ano, na-intercept didto na ha kuan, nagpatakloban an iya direksyon, na-intercept on, oo, nadakop dida na ha San Juanico nga checkpoint. Di ba may-ada mga kapulisan dida hiton San Juanico nga nagbabantay kay importante da man ini hiya nga structure. So, amo iton hira dida nga mga pulis adton naka-intercept, nakadakop, samtang naglalanat da man adton aton mga kapulisan tikang naman ha Maydolong, an intelligence unit hadton PNP, ano, kay syempre, diretso hira nagdumara hin manhunt o hot pursuit operation. So, talaga nahikuan, nadakop, ano. An didi naman han kaso ha Quinapondan, an ak nahibaroan dida kan PD Macasil nga an last ngay-an nga pagkitaa nga buhi adto nga biktima, dida pa han Sabado han gab-i. Sabado, June 6, mga pasado alas 11 han gab-i. So, mahikit-an, ano, kay ginpipinanuri naman ini hadton mga paryente, kay waray naman uli ngada hadton 7 nga adlaw, tikang nga gumikan han alas 6, aw han June 6, Sabado, mga pasado alas 11 han gab-i, pagka June 7, waray pa uuli. No, so nagpinanuroy na adton mga paryente hini. Nahikit-an nira, dida na ha Barangay Alang-alang, adto ngani nga may-ada na mga stab wounds, ano. And then, pagsumat nira hadton mga awtoridad, dida na kaagahon na hiya han June 8. Ano, mga pasado alas 2 na han kaagahon. So, an kahiniringdaman dida hadton mga awtoridad nga bag-o pa la kunta nga pinatay. Pero dida hadton masusi na nga imbestigasyon nagawas nga Sabado pa nawawara adto nga head teacher, no, han Naga Elementary School hiton Quinapondan. And yun, adton mga suspitsado, in-track gihapon hadton mga awtoridad nga inikyas ngadto naman ha, ngadto ha Santa Rita, Samar. Ano, tapos naman, ginkuan la ini hira, considered la nga regular filing, diri pwede ngay-an hira, diri hira pwede nga makuha hadton aton mga awtoridad kay diri na hiya considered nga hot pursuit operation. So, adto nahitabo naman hini yana regular filing, no? Regular filing adton ginabuhat, iginplastar hadton Quinapondan MPS ngan iyon, tatagan iton hira hin subpoena, tapos naman magreresulta iton hin warrant kon diri panginanuon. Nasiring naman hi PD Macasil, ano, nga basta nasiserbihan hiton warrant, bisan pa iton mag-iniha, may sasakpan la gihapon iton hira hit balaod, ano. Pero sana kuno atubangon nira iton kaso nga iginsalawad kontra ha ira. Ano, asya ini adton aton latest nga nakuha nga impormasyon. Pero somehow, ano, an importante dida, na-identify talaga, ano, adton mga suspitsado nga hina-file-an na hin kaso. Ngan kaulangan man talaga daman nga ihatag ha ira iton due process. Nga, oo, nga ira daman mga katungod nga kaulangan daman nga irespeto, no? Abot nga hiton aton paghingyap, ano, hin hustisya. So, asya ini adton aton latest nga nakuha. Yana la iton nga adlaw, yana nga kulop, an impormasyon tikang kan PD, Provincial Director Ernesto Macasil, nga na-file-an na, no, napasakaan na hin kaso adton duduha nga suspitsado. So, na-identify, no? Asya it adton giimportantehi ngan nakilala daman talaga hira, no? Dara hadton bulig hadton komunidad. Nga hin adton mahugot daman nga imbestigasyon nga gindumara han mga awtoridad, ha bulig naman han mga residente. Parehas gihapon iton an nahitabuan dida ha Maydolong nga oras la, ano? Tikang nga mahitabo adton krimen. Asya it kagiimportantehi ba hit diretso nga nahipapasa iton impormasyon ngada hiton aton mga awtoridad para dayon nga nahihimuan hin aksyon, ano, narerespondihan, nagreresulta hiton kadadakop hiton mga responsable, no? Alright. Hala, an aton oras, 9 minutos na la ugsa mag-alas 6. Aton taramdan, Ballroom ng Bayan and more. So, ngadi kita, bangin ini first and last naton nga pasayaw ha taramdan, Ballroom ng Bayan and more. Adi anay, Jocelyn Del Monte, ate, greetings la kan Jessica Bahasan Del Monte. Happy second birthday, baby! Request ko la, ate, birthday song. Kanina pa na-play aton birthday song, Jo. So, anyway, happy birthday, baby Jessica Del Monte. Samtang Elmer Boy Barabas, Antioquia, pabati kan Kelly Aldi, dida ha Bakayawan Llorente, gikan sa kumari mo. Kuya Teo, are you there? Ha Llorente, Ariel Ladi Caralbio, hello. Harabilo, upay nga kulop, Ate Daisy, shout out ha Barangay 10, bungto naman hiton kan Avid and Elmer. Nasiring hiya maupay nga kulop, watching from Imus, Cavite. Thank you, Elmer. And Jennifer Gulmatico is watching from Canabong. And Christine Hocoso Lakbayo. Ayun. Greetings ngada kaniya Tatay Noli, pasayaw na gihapon. Ikaw, ako, pamilya naton magmalipayon. Upod ha akon iday, ha baybay magpahayahay, mamariko magsinabiay, maglanat-lanatay. Maglangoy-langoy kita, magdakop-dakopay kita. Kon wara na kita gana, ukoy kita. Magbanik kita hin lukay, magtulang-tulangay, magkirik-kitikay, nga puno sin kalipay. Upod ha akon iday, ha baybay magpahayahay, mamariko magsinabiay, maglanat-lanatay. Sanglit iday, upod ha akon ngadto ha baybay. Ngan bueno, mga kasangkayan, our time is up. Dinhi kita nagtatapos sa aton panhuybis nga edisyon, Taramdan Ballroom ng Bayan and More. Siyempre, ha ngaran hiton amon station manager, Ate Ruth Rivera Abunda, admin officer, Kuya Rizel, Boboy Rubin, Chief Tech, Joy Policarpio, ngan aton naging kapartner yana, Coach Eufem Bona Jr. Ini Daisy Lalosa Bilizar, nasiring damo nga salamat ha iyo pakig-usa ngan maupay nga kulop ha aton ngatanan. God bless everyone. Mula sa pinakamalawak, pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas. Pilipinas. Ito ang Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas News Update. An aton oras, mga kasangkayan, may-ada na la kita 5 minutos ugsa mag-alas 6 ngan para han aton mga balita yana. Pamunuan han Pedro Candido Memorial High School ha bungto han Hernani, madagmit nga inaksyon bahin hadton nag-viral nga suntukay hin duha nga estudyante. Pormal nga gin-atubang ngan gin-aksyonan han pamunuan han Pedro Candido Memorial High School ha bungto hiton Hernani adton nagpapadayon nga sirkulasyon hin usa nga video ha social media diin makikit-an in duha nga estudyante nga nagkaada hin pisikal nga pag-away ha gawas han eskwelahan kakulop nga adlaw, June 10, mga alas 4:30 han kulop katapos hadton oras han klase. Subay han iginpagawas nga pahayag hadton pamunuan han eskwelahan, madagmit ngan wara paglangan nga iginpatawag han administrasyon han eskwelahan an nasabi ngan gin-imbestigaran adton nasabi nga insidente. Katapos han madaliay nga imbestigasyon, ha gilayon nga nagpatawag liwat hin meeting adton eskwelahan upod adton mga kag-anak hadton duha nga hindadabihan nga mga estudyante. Dungan adton pagkuha hin opisyal nga pamahayag tikang hadton mga saksi han panhitabo. Agod masiguro nga husto ngan subay hiton balaod ngan talwas nga pag-atubang han isyu, an pag-iristorya amo in ginpangunahan han school administration ha personal nga presensya presensya hadto General Federated PTA President han eskwelahan, tinaglawas tikang ha Hernani Municipal Police Station, ngan mga personahe tikang ha Department of Social Welfare and Development. Sumala pa han pamunuan han PCMHS, ginkukonsiderar nira nga ini nga insidente usa la nga binata-bata nga buhat nga diri, tikang hin diri pagkaintindihan nga nagresulta hin tensyon. Ngan ha pagkayana, may-ada na mga iginpapatuman nga appropriate intervention o igpapasunod nga mga proseso agod masiguro nga diri na mauutro an sugad nga hitabo. Iginpahinumdom pa hadton management han Pedro Candido Memorial High School an importante nga papel hiton kag-anak ngan hiton bug-os nga komunidad. Inapilar liwat adton eskwelahan ha publiko nga kon may-ada man mga isyu mahiunong hiton ira mga estudyante, direkta nga makipagsumpayan ngan hiton opisina hiton eskwelahan, agod ini in matagad ngan masulbar dayon ha husto nga pamaagi. Dugang pa hini, ginpahinumdom liwat hiton administrasyon iton publiko nga magin mabinantayanon ngan magin responsable ha pag-post ngan pag-share hin mga content ha internet. Ginhahangyo iton ngatanan nga igrespeto iton privacy ngan kaupayan hiton mga minor de edad nga estudyante ngan itubyan ha mga awtoridad ngan pamunuan hiton Pedro Candido Memorial High School adto na pagtagad hiton kaso subay hiton eksakto nga proseso. Ngan samtang ha lain naman nga balita, Extension Unit san Eastern Samar State University ha bungto han Arteche ngan Balangiga ginhimo na nga regular campus para mapakusog an edukasyon dinhi ha Eastern Samar. Aadi an akon report. Usa nga dako ngan makasaysayan nga pitad para sektor han edukasyon ha probinsya han Eastern Samar an pormal nga natuman. Ini in katapos aprubaran han House of Representatives sa ikatulo ngan pinal nga pagbasa in usa nga balaudnon nga magpapasaka han kalidad han Eastern Samar State University kon ESSU. Pinaagi han House Bill number 9464, an anay mga extension units han Eastern Samar State University ha bungto han Arteche ngan Balangiga in hingpit nga hihimuon nga regular ngan hul-os nga mga campus han nag-uusaan nga unibersidad han estado ha probinsya. Ini nga balaudnon in iginsalawad nira Eastern Samar Lone District Representative Christopher Sheen Gonzales ngan House Minority Leader ug 4Ps Party List Representative Marcelino Nonoy Libanan. Pinaagi hini, an kada campus in pagmamanduan ngan pangungunahan na hin usa nga full-time campus director ngan igtatanyag adton mga kurso ha undergraduate, graduate degree programs, mga technical vocational courses, pati na research ngan extension services. Sigon kan Gonzales, dako gud an mahibubulig hini nga pitad basi mapahaluag an dekalidad ngan libre nga edukasyon ha bug-os nga Eastern Samar. An mga estudyante tikang ha Arteche, Balangiga ngan madapig nga bungto in diri na kinahanglan nga lumakat hin hirayo para la makatapos han ira pinili nga kurso. Igindugang pa han magbabalaod nga an edukasyon an yawi para hiton mas maupay nga oportunidad ha trabaho ngan ha pag-alsa han panginabuhi han mga pamilya nga Estehanon. Ha pagkayana, an Eastern Samar State University in nagsiserbi hin haros 25,000 nga estudyante nga may-ada sobra 700 nga mga pampubliko nga magturutdo. Ha pagsulod han Arteche ngan Balangiga, maabot na hin pito an kabug-osan nga regular nga campus han ESSU ha bug-os nga probinsya. An main campus in nahimumutang didi ha syudad han Borongan, samtang an regular campuses sa Can-avid, Guiuan, Maydolong ngan Salcedo, ngan an bag-o nga mga campus sa ilarom han 9464 nga House Bill ha Arteche ngan Balangiga. Ini nga kalangpusan in nagpapakita han padayon nga commitment han gobyerno nga ihatag an katungod han kada batan-on nga Estehanon nga makatapos ha kolehiyo nga waray dako nga kagarastusan ngan diri hirayo hin duro ha mga panimalay. Para ha Bagong Pilipinas, Daisy Lalosa Bilizar, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Mula sa pinakamalawak, pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas. Ito ang Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas News Update. Serving the Republic of the Philippines for more than 7